Ini alat-alat cara menghilangkan batuk dalam 1 menit, yaitu jeruk nipis, kecap, dan gelas. Kita akan motong ya jeruk nipisnya dalam 4 bagian. Lalu kita buang bijinya supaya gampang. Ini asam yang kedua ya. Agak keras. Kita buang bijinya supaya nggak susah. Udah selesai, jadi 8 potong ya. Terus kita tuangkan ke gelas. Dalam gelasnya tidak berisi air. Kita peras sampai habis airnya. Semuanya ya guys. Asamnya yang berisi air ya, yang berair maksudnya, biar lebih gampang untuk diminum. Kecapnya kecap bangau. Ini kecapnya kita buka dulu ya guys, karena kecap lama udah habis. Hello guys, Itu sekedar aja ya, segini aja. Udah. Nanti dia terlalu manis gitu. 2 asam tadi cuma dapat segini ya guys. Airnya sedikit banget. Lalu siap disaji, siap diminum.